jingpule nakakita ujona kalanong kabalay kadakod iway hadu shipo. Sashisin utray ulakren ha ujona. Duopen kre bande chaninave. Shakata kanong ba bakraw. Patuopen bna hagi yaga kubor pangala ay hapi. Kumta ujona ulapen kre bad ulale chaninave. Kumba utray ulayathu hau. Kaninave kalalong kanong ba kabahe. Ban na shimpo laisni banyay lingba kjongka. Ujona ulasdang banyay lingba kanongba anda ulaya chisni kenthi ula benbana hapo saupo sngi ya kaninave an sa penjon. Kinong ninave kilangit hau Blei kilaya put lang ba way ubriu uday bansha jingit bad kipait baro nadu ubakrautam hadu ubaretam kiday banpong da kijain berni panpeni bakila kella kabamon. Haba usim kaninave ulayo sngo shaphang kata ula yeng joit nakakhet juu ula lau ya kabarandi ula pong ya kijain berni pad ula syong ha udbay. Upha kajing pentep ha kinong ninave. Kani kalong hukum na usim bad kiramba hima jungu. Bet mano banbam AA ya kibriu kijinri pad kilang brod baro lamana bakim day banbam ne bandi baro kibriu bad kimrad kiladay banpong da kijain berdi manlaw briu uday banduway da shisha hau Blei pad way uday ban ino ya kilenti bomman bad ya kikamsniu ba ulale. Lesi Blei unkala jimot lesi om bitarshu bangin yam. Blei ulayoi ayu kirale ulayoi kumno kila ino ya kilinti bomman kumda ulakela jimot pan shem leshu yagata ka ay kabashir kay kaba ulakermen banle. Ktien jong utray. Kasam san fuway kadakod iway hadu shipo hadu katway bat kat riyo hadu katinyo. Do isin ay yanga Blei katkum kajii jume, do pendam ya kapab junga, da kajingsbun bakraw jume. Do side par ya kasang junga, do penku yanga, na kapab junga. Do thau hanga kado nun kabukud, Blei bat tubu hanga kamensium kabatumay, ban kabayay ne. Wat be no yanga nakmat jume, but wat weng no nanga ya kaminsim kajinghu jume. Naba memmon ya kajinkinya, bat lada ngaterwa kajinkinya thangu, men pediang satya. Kajinkinya junga kanlong kaminsim kabasngosi ya kadunut kabasngosi, bat basngorin Blei men kentan. Ka gospel katkum ulukas bukhui kalnong kabakhatway, kadakot pukhandai hado laipuan. Kadba kipait ba kidang yelum saudong ujisu, ulakren sa kumne, ani kajing smosi kiriumenta, kiyapan kakam pala Henry, AA, hagi laitang kakam pala ujona. Kumba ujona unong yetu lupa, ulalong kadak kashin ya kipait ninave, kumta ru upun ubriu undong, kadak kashin ya kipait menta. Hag akher kasni kasiem na shathi kan sayeng banbudoy ya kiriu menta. Ka kalawan na jngay ba, bansngap ya kijingikay basta jong Solomon, padhang ni don uwe, ngaong hapi bakam kraw ban ya Solomon. Haga akher kasni kinong ninave kinsayeng panpenrem yipi na marba kilakella kabamod tang shiyosno ya kajingilab ujona. Henry hangne don uwe ngaong hapi ubakam kraw ban ya ujona. Ka gospel jong utray.